Sobat AWP, ini saya dapat lapak pojok. Saya ganti teknik pelampungan sementara biar dipakai sama Om Alphard. Saya akan pakai umpan jimek. Ini pakai umpan jimek. Sama actionnya ekstrim. Oke sobat, kita bikin umpan jimek dulu. Oke sobat, ini umpan jimek. Coba ini saya pakai setengah tutup dulu. Setengah tutup. Oke sobat AWP, kalau pakai umpan jimek untuk lomba Galatama jangan terlalu lembek sobat ya. Nanti apa? Cepat hilang, jadi agak sedikit keras sedikit. Oke sobat, sambil saya siapkan main pelampungan. Karena lapaknya saya dapat lapak pojok, jadi lapak pojok ini cenderung untuk main pelampungan. Oke, saya siapkan dulu pelampungannya sambil lihat Om Alphard. Coba.